أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gorónor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar muúntu kessú dorhari hóbor, zoruri hóbor loire cúmar óilam, hósusan Arkanor hóbor agote onorare añí zanai. Arkanor hóborot mare mor hozorot ól, ekkán zoruri hóbor Arkanor, ziyán niki CNI news ot mare, Borma news ot mare, ziyán añárálla bicí dorkar news yián. Toi news yiánot mare, Ko Myo Kyaw hoódde íte kessú hotá hoiyé, hósusan añárar freedom fighter or fokkótti. Toi kiyólla íte buzí faijjé de yíanolla íte ARSA-r fokkótti hotá hoiyé deri. Hotá ki hoiyé hoilé zodi, ehón Mog bagillai, Mog cóndaracillai bicí muckil ói zargói, Arkanot mare harkot goron gán, lok cómu goron gán, ARSA asé de yíanolla buli. Toi Mog bagi yar agote eddúr no bafe, ARSA hoóde íba eddúr, mane ki, kuwot, strong, ar ítarare time to time maribó de yían, ar ítara mar háibo de yían, tara no bafe. Zehón cisín muúntu tara cóngor, day by day zehón cóng ói aiyér, ehón tara perecanit fori giyói. Ek torofot mare tara military loiyóre almost jongot mare asé Mog bagi. Lekin jongot tákonor fore yó Mog bagi saádde ki military loiyóre boithok gorí billai kanunor torfore. Lekin military yíanor juafor bodolat mare air strike ól gorér, bombari ókkol gorér, ziyánot mare civilians ókkol more. Toi Mog bagiye mone mone mon kela hádde ki, añárar loi boithok gorér dóile Arkan añárar ói zaibói goi. Añára tarar loi lenden goríyum Borma loiyóre. Arkanot mare añárar hókumot solibó. Lekin yían Bormaye no saá cis yían. Borma cis yíanore loula no goré. Te ehón Mog bagittú muckil ói giyói goi. Arkanot mare zeddúr muckil military loiyóre no, yíattú boro muckil ehón ARSA loiyóre ór. Takriban 8wan edde 9wan foijjonto ARSA ye tarar zin niki cóñço cóñço base ókkol asé, íinore tara toba gorí felaiyé, balki tobar sáte sáte mal samana foijjonto kobza gorí felaiyé. Sáte sáte tara héçe bútore assong accíl de Mog kutta ókkol, íin yó wasile jahannamot mare foóñiccé de, onora lok faiyó. ARSA Twitter or account ot mare yó hoór, agar zodi añárar loiyóre duwá jong óiye de héçe bútorotti, duwá héçe bútore bodda bodda jong, zin niki sare mikkattí Mog bagire gíriyóre doromoro dui, doromoro baijjai. Toi bade Mog bagi okatot mare aiccé. Toi Mog bagi yían sócot mare no lage. ARSA hoódde ki agar zodi tura inkar gorór dóile yó, tarfore yó uggúa tara clip nila diyé. Aró tarar bútore sabut asé de yían tara clearly Twitter or account ot mare zanai diyé. Toi ehón Ko Myo Kyaw hoódde íte Mog bagittí Arkanor lok cómu óigin, tara saádde índila, tarattú faito mone hoódde óile, tara hókumot goittó mone hoódde óile, tara dec yíanore cádin goittó mone hoódde óile, tarar kanun lagu goittó mone hoódde óile. Lekin tara no faribó hono halotot mare zaga yíanor mirazdar Rohingya yó. Sirif Mog no, há asé, kessú Mog asé, zaga yíanor mirazdar, zin niki ehón filhal current situation, ehónor halotot mare ze Mog ókkol aiyóre táker, ín Indiattí, Nepalottí, Thailandottí, Bangladecottí, héndila Sri Lankattí, índila Mog ókkol aiyóre táker de. Toi ítalla Mog ín baade zin original yar agor Mog accíl, zin Rohingya loiyóre afosot mare bála accíl, Mog ígin hókdar. Zin bacinda ókkol oinno oinno zagattí aiyóre hátiyar tuillí, hátiyar tuli baade fight goijjé, te Rohingya ókkolor zaga zobinor mare goliyóre, mane ki, kobza goijjé, ígin no mor hozorot ólor mirazdar. Zindila niki fura Rohingya, gura lotik, juwan juwan lotik, bura bura lotik, mane ki mailafuain, zi lotik, ma, fottí zonor hók Rohingya. Kiyólla Paing Saing Mu Rohingyar beci, Mogor hom. Toi ítara zehón Rohingyar tadad beci de hísafe, Rohingyar zaga, zobin, don dolot beci de hísafe tara ki goijjé? oinno zagatti laloc diyóre Mok inore golaiye. Ei lalocot mare tarattí hodún Mok dorbedor óigiyoi goi, zendilla añára Rohingyattí óiye, tarattí óiye. Larái hoóde íbar mare hono tappáte hono lussani óde no, dunú torofot mare lussani ó. Héndilla tarattí beci beci mori giyói goi, Mogottí yó. En no deki sirif Rohingyattí, Rohingyare to tara zobordosti moutor nicánat mare thílle de. Toi Allah taala ye óde óde tarar koumore yó mar hábaiye militarir hátot mare. Lekin ARSA ye marito yián boro ekkán case óito. Lekin Allah taala ARSA r áta no maraba, tarar public, tarar civilians, gura bura. Óde óde tarar koumor áta tarar koumore marabaiye. Uitara yó vote dis, itara yó vote dis. Bormar koume yó vote dis, Mog yó vote dis. Toi Bormar koumor áta tarar koumore maraiye. Tara Rohingyare samme theli diye moutor mukot mare, héndilla mare Rohingya ókkol mar háiye. Godo háliya ekkán hóbor saidde héçe, ekkán hóbor, ekkán foto. Bout Mongdot mare mar háiye de íban mare, 100-200 foijjonto Wasalim jahannamot mare foóñsce Mog ókkol. Toi yiánot mare tara bout dhila gorí ore cupaito saiye, lekin ARSA ye clip nila donor zoriya cupai no fare. Yiánor bodola, yiánor guccá harware tuille, Cautot mare zaiyore drone loiyore attack goijje, bicicca manúic ókkol cóhid óiye, bicicca gail óiye Rohingya ókkol. Toi Israelor uore mar háile mottor Israele ki gore? Bodola har uore lo, civiliansor uore lo. Ehón Moge ARSA loiyore zehón no farer face to face, lasot mare ki gorer? Zeçe mane ki manúic tadad beci zaga inot mare civilians zin asé, inore zaiyore attack gorer. Attack gori bade hoódde ki eçe sontrasi asé, yíanolla añára attack gori di. Anyway, mor hozorot ol Mogor ehón hotá yián koumi yó hoódde iti, hotá yián clear gori dedde ki, Mogottí agar Arkanot mare mane ki hókumot lagu goitto mone hoódde óile, yiánore zodi tite nainge banaito mone hoódde óile, er zonne hono halotot mare Moge no faribo, yián clearly hoi diye iti. Ar yián ite no hoileyó, fottí Mog zine guide gorer, endilla Kaintu ka óite, ei Mong óite, Tumi Nainge óite, aró tarar nisottí zedún ham goredde asé, politicsot mare, héndilla nainge ye part mare, thonlere part mare, fottí ezzone hoi fare. Rohingya sára Arkanor zobin yiánore itara hono halotot mare, lekin kobza gori faribo, lekin yiánot mare tara harkat gori no faribo, hono ekkán jinis lagu gori no faribo. Kiyólla majority beci Rohingya ókkolor, Mogottí boro beci. Ei hísabe Rohingya ókkolor 100ot mare 100 hók asé zaga yiánot mare. Yián duniyar nozorot mare yián nainsafi, Moge gaga zodi hókumot goredde óile. Moge agar zodi Rohingyare zodi yar agottí wada ókkol goijjé de, ei wadar uore kayem táito, Mog edde Rohingya miliyore zaga yiánot mare aziya military ttí alok ói zaito goi, zaga yiánot mare kanun foijjonto dóra lagu ói zaito goi. Te Mogottí Mogor zin niki Mog bagi asé, e zin niki añárattí freedom fighter ARSA, aró zedún freedom fighter ókkol añárar mane ki zine join óibilla sar, iniyo mili zaga dóile, te duwa group óibo, uggwá army, uggwá police. Toi yián Moge nas, Moge ezzonne háito saiye, háiye motor golat mare bazi giyói. Eto boro ekkán sompotti, eto boro ekkán miras Moge kengori hái faribo? Toi Mog fottí ezzone hoi fare, Rohingya sára tara zaga yiánot mare hono halotot mare cánti no faibo de, cánti no faibo de, tara fottí ezzone hoi fare. Ei etobare ehón ite koumi yó hoódde ite tuáñrattí Rohingya loiyore boithok goran foribo, hítarar history re tuáñrattí ki goran foribo? Research goran foribo, tuwai san foribo, history mutabik tuáñrattí faisala goran foribo. Ya Moge mor báinol barbar mar hár, gone fate mar hár, zente fare ente marer, hone ARSA ye. Toi ARSA fura active ot mare marer, yar agottí to ARSA ye no mare. ARSA ye utarare marer, zin Rohingyar zaga zobin ókkol kobza gori yore boi táikke. Zin mane ki hono hókdar no Rohingya ókkolor zaga. Há, Mog ugin zin Rohingyar fúañti accíl, egin hókdar. Ehón enen Mog ókkol aiyóre Rohingya ókkolor 1000, 2, 3000, lak, 4000 lak tikka gór ókkol, zobin ókkol goliyóre tara kobza gori boi táikke. Lekin yián hono halotot mare óito no dibo Allah pake. Yián Arkan Rohingya Salvation Army yó yián hono halotot mare óito no dibo Allah pakor fozol korom loiyóre. Toi Mog ehón perecanit fori giyói goi, ehón aziya tara hoi faranor fore yó, yián ekkán buzá modde ki koumi yó zaiye hoódde yián, yián ekkán buzán fore de hísabe hoi de háide tara hoi yó fare. Rohingya sára hono mosola hol no óibo de yián. Kiyólla Rohingyar hók beci zaga yiánot mare. Ehón Bormar koum loiyóre yó tebul ot mare boiyóre hotá hoibilla sar Moge, lekin Bormar koume yiánor juab bom loiyóre, bombari loiyóre der. Kiyólla? Asól hókdar óilde Rohingya, Rohingya no hoi faitto de. Agar zodi Arkan Rohingya Salvation Army zodi agar zodi azad goijje de óile, toi Rohingyar torfottí ki pegam yián di faribo. Mogor niyot óilde tak gode háibilla, tak gode kobza goribilla, Rohingyar sai samana miras ókkolor. Rohingyar niyot óilde hoindala, furan halor Mog zin Rohingyar fúañti aiccé, e niyot táibo, Rohingya e táibo. Ói tarár niyot de Rohingyar niyot hoddúr forak só. Toi mor bái enol, yián óiye de fert ebbere hotá yián. Honó halotot mare Moge dóri raki faribó de soidar hísafe, sor hísafe, gor hísafe dóri raki faribó de kiyólla, yiánor malik íte no duwa. Arkanor zobinor merazdar íte no, Arkanor zobinor merazdar Rohingya fottí zonfoti. Ítalla íte dóri ore cúndor sai faribó de, honó ekkán gorí no faribó. Toi mor hozorot ol, yiánore tura te peci goram foribó, history re sai bade boiçók gorí, noóile tura fit basai no faribi, barbar mar háibi, ARSA ye turare barbar marer yó, ar mane ki turare niyos loito no der. Ar tura kobza goijjé de hínte hodún gáñthi turar mane ki 10-12 wan foijjonto toba goijjé hoile babi só. Mor bái enol, hakikot hono military te haçai loiye de no. Neza songe di di giyó goi de. Yián marer de ehón ARSA ye giri giri ore marer. Toi ARSAr bútore tío, en no de ki cóhid nor, gayel nor, or dua goríyum. Ar yar fore te mor hozorot ol, zehón ARSA ye doromore zehón maijjé, Mog Borma okatot aigiyé goi. Kiyólla? Marare bute dóra mor hozorot ol. Tuñí horkot goríba, Allah pake borkot dibo. Horkot sára hono borkot no. Buzí faijjó to? Toi Allah hoódde ki, banda, tui zodi kucíc no gorós de óile añí tore modot gorí keéngorí? Arkan Rohingya Salvation Army hár halotot mare horkot gorér, Allah pake tarare borkot der. Aziya duniyar muúntu hotá yián uçí aiccé. Turátte boiçók, boiçók gorí hotá hon foribó. Ehón merazdar óiye de íba óiye de Rohingya. Rohingya loi uiththé de tonzim íba óiye de freedom fighter. Agar zodi ere bútore zodi oinno tonzim ókkole zodi hátiyar dóri fotó no marito, jongolor hañsa hañsa mare, Bangladecor hañsa hañsa mare, ítara yó zodi agar cúmar óito, mor bái enol, ar ki hom foitto hó. Lekin ítarar honó zorurot no, Allah pake saile, ARSAre eto bosór foijjonto Allah pake rakí, agiyó zaiba de Allah pake ARSAre ata dec yiánore sádin gorát fare. Allah te ki muckil? Añárar ziyán cahat asé yián furan óibo de, Allar cahat ziyán asé yián hár halotot mare ót táibo, mor hozorot ol. Te ítalla mor hozorot ol zehón doromore mar háiye Mog okatot mare aigiyó goi. Lekin Moge ódode fura kucíc gorér, Bormar koum loiyóre miliyóre tebelot mare hotá hoibálla, Bormar koum yiánot mare honó agri nai. Yar fore te mor hozorot ol arekkán hóbor, godo háliya Moge kuccú zaga ókkolot mare, zeén niki larai thánda óiye de tará kobza goijjé de kuccú zaga ókkol asé, zaga éginot mare Rohingyare zaito no der, osol merazdar Rohingya, Mog, Borga, Hindu zati gínore zaito der, apuna apuna górot mare tará giyé goi. Lekin Rohingyare zaito no der, Rohingyare ki juab der, zaibálla zehón sar, hóde, eçé hóde Mog loi, añára loiyóre, Borma loiyóre, doromor uggúa fight óibo, zibát mare tura lussán óibi. Te fight óile añára no lussán óiyo, nohón ziínore tura goilto diyot, Mog, Borga, Hindu, iín lussán no óibo né? Yián ekkán sual no forer? Te ehón ítara aijjó foijjonto to mor bái enol te toi honódin meça no óibo. Kafer, kafer. Agar Rohingyar munafek fasek ókkole zodi agar zodi goddari gorí fare de óile kafer mucrekin iíne kiyólla gorí no faitto? Ziín jahannamor malik. Toi mor hozorot ol, iín óiye de fura Arkanor halot, Arkanor hakikot. Toi mor hozorot ol, arekkán yián mare onorare tolot tai hotá hoi di, yián zanon beci dorkar. Dec ekkánore sádin goitte, fura dec ekkánore, PNA no gúñça dec ekkánore sádin goitte, hokkán decor beci modotor zorurot. Iurópor modotor zorurot. Amerikan táke dóile aró asan. Zendilla onora dikór Asianor groundor bútore, Siriyar mesal lo. Aró bebinno dec ókkol asé, zinor nam no dóri nai. Dec ekkán sádin gorón, public edde songotone no fare sádin goríyore. Oinno sorkarottú modot gorán fore, oinno ekkán decottú modot gorán fore. Fura PDF 100-or uore hátiyar dóijje de PDF ókkol. Musolsol 2-3 bosór foijjonto lorai gorédde, aijjó foijjonto uddúa marat morat mara asé de. Aijjó foijjonto uddúa marat morat mara asé de, honó ekkán hásil gorí no fare. Ketta ekkán na tará hásil gorí fare de. Kiyólla? Oinno dece modot no gorér de yíanolla. Zendilla American, NATO asé, héndilla oinno oinno dec ókkol asé, modot gorán foribó dec ekkánore ulthai dite. Toi songothanore hone modot goríbo? Toi sorkare háre, sorkar loi sorkar kiyólla bondú de? Sorkar loi sorkar zedún deal asé, zedún agreement goijjá asé, lendenor babote, businessor babote, ítalla sorkare sorkarore modot gore de. Songothone ki Oinno ekkán decór sorkar loi ere ki lenden gorér né? Mok iín to Rohingyar fitór uore sole de, Rohingyar al zobinot sole de, Mok iínottú ki asé? Toi ítarare modot hone goríbo? Lekin agar zodi Rohingya zodi, agar zodi fura Rohingya zodi sát dito, fura Rohingya zodi mili zaito goi, héçe hátiyar dóijje de ítara dó milito, Bangladece nize kúde sát dito. Kiyólla Rohingyar bútore silong monai ettefak nai, yar agottú kessú Bangla báindor loi hotá hoilam de tará hoi. Tuáñrar bútore silong mona tono zoriya toi tuáñrare fore kengoriyore biccác goribo, tuáñra tuáñra biccác no goró de óile. Toi yíanolla buli agar zodi Moge házaro tará mane ki kobza gore goi, hono halotor mazé tarare hono dece ki no goribo? Tawfai no goribo. Kiyólla zaga yíanor merasdari tará no de yíanolla. Hátiyar dóijje de beggún ere yían no. Baáror Mog ókkol. Ar ítara zedún goijjé, beggún war crime goijjé, yíanolla ítarare hono halotor mazé boithok no goribo. Mar Hazrat ol. Ar ítara oinno dec loi ere ki lenden goijjé de asé né? Ín to songothon, ín to sontrasi ókkol, terrorist group ókkol igin, Mog bagi zin asé igin. Toi índila group ore ze dece modot goribo, dec yían odode war crime or bútore cumar no óibo né? Toi modot goille hare goribo? Bormar Min Aung Hlaing ore goribo. Kiyólla Min Aung Hlaing e bandá didi, bandá didi, cúdor uore zindigi gore didi. Mane, toi íte no fare de óileyo, tar kursite hono halotot no dibo. Añára, onora zedún asé beggúnore gosá di, tarfore dó te fissá hóti no dibo, tarfore yó te kursire eri no dibo hono halotor mazé. Ítalla mar Hazrat ol, e ciz yían buzibálla buli hoi de, dec ekkánore zodi fura mukammal kobza goitto mone hoó de óile arekkán decór modot beci zorurot, sorkaror modot beci zorurot. Ítalla songothonor ze niki fight asé, onora dekór, Bormat mazé hoto rokomor fight ókkol soler. Har fight ot mazé, mar Hazrat ol, har fight ot mazé onora só. Zit har inti, Bormar military inti. Songothon hotókkol cupai faribo? Sorkar to surka to no, opinion. Songothonore surka modot hozone gori faribo? Faida fadde óile modot gori faribo de. Toi ítalla mar Hazrat ol, ciz iín óilde fura Arkanor hóbor. Toi arekkán part ot mazé incállah onorare odode añí aró kessú hóbor asé, international or hóbor ókkol. Toi añí yíanor mazé incállah onorare part yíanor mazé hoiyum. Toi yíanore añí eddúror mazé hótom gori dir. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.